Hello mes beautés, j'espère que vous allez toutes bien. في la vidéo تاع اليوم راح تكونوا معايا étape par étape في تحضيرات تاع المولد النبوي الشريف. Donc je profite de cette occasion pour changer un peu la décoration في le salon parce que ça fait pas longtemps درت décoration تاع الخريف, mais اليوم ماشي نهارها, donc je voulais changer un peu, par exemple les housses de coussin ولا هكا ندير صوالح festive un peu. Et bien sûr الحاجه الاولى اللي تجينا في راسنا le jour تاع المولد النبوي الشريف هي الشمع. Donc j'en profite pour allumer un peu de partout dans toute la maison. Une fois نكمل mon petit ménage ونكمل la décoration, je passe directement à la cuisine pour préparer le repas de ce soir. الحاجه الاولى اللي غادي نبدا بها هي les dattes fourrées. Donc تسحقوا des dattes، لوز مرحي، sirop باش تلموا به اللوز، وخاصكم شويه تاع les fruits secs pour la décoration. Donc هنا نلم اللوز تاعي المرحي، نديره حرابيش هكا كيما راكم تشوفوا، et puis نحطه داخل في التمره ونديكوري كيما نبغيو على حساب شا عندي. Et voici le résultat. الحاجه الزوجه اللي درتها هي البطبوط. Donc ما درتش بزاف، درت 10 حبات maximum parce que ما راناش بزاف. هنا نلمو العجينه بالماء دافي، une fois تتلمنا ندلكوها pendant 10 minutes ومن بعد نخلوها تريح. Voilà البطبوط راه واجد. Donc غادي نحل لكم حبه باش تشوفوها كي تجي من الداخل، غادي تجيكم بلا عجين. Alors للتعمار عمرتهم بالبطاطا، ال thon، tomate، الفلفله خضراء، وحبه بيض وزوج حبات فروماج، ودرت معاهم شوية مايونيز. ال thon درت تاع الزيت باش ما نديرش انا الزيت هذاك اللي عندي. La recette التالية تاعي درت البوراك تاع ال poulet. Donc درت ال poulet اللي كان عندي، هادو des cuisses قطعتهم des petits morceaux، ودرت معاهم la crème béchamel و fromage. هاد البوراك تاعي ما غاديش نقليه parce que عندي حبات هكا محلولين، donc درتهم في le plat ودرتهم في le four pendant 10 minutes. Alors mes beautés، عندي لكم نصيحة. Donc une fois يكون عندكم عرضه ولا occasion، de préférence تجبدوا كاع la vaisselle وكاع la décoration اللي تسحقوها هذاك le jour باش ما تنغبنوش plus tard. كانوا عندي هاد les assiettes en forme d'étoile، donc وحده درت فيها des chocolats وزوجه درت فيها تقنطه. J'ai pris un plateau miroir, donc j'ai positionné كاع les gâteaux orientaux اللي كانوا عندي. في un autre plateau, donc درت هاد les mini gâteaux à la noix de coco ودرت des mini مقرود. وزدت درت معاهم هاد les dattes fourrées اللي خدمتهم في البديه. Une fois يكون كلشي واجد في الكوزينة، donc je commence à dresser la table pour le dîner. Donc j'ai positionné هاد le petit vase que je trouve hyper mignon que j'ai acheté chez H&M Home. ودرت فيه des vraies fleurs cette fois-ci. Ma table à manger ça y est راها واجدة. Donc là je passe à la table basse، نحط كاع الكاطويات اللي خدمتهم وكاع la décoration باش مور العشاء في السهرة يكون كلشي واجد. La table تاع السهرة راها واجدة، la table à manger راها واجدة، بقيت غير انا. Donc là je vais aller me préparer. Voilà, هنا وجدت روحي وبديت نحط في les entrées. Donc انا درت هاد les 3 entrées كيما قلت لكم، الكراتان تاع البطاطا، البطبوط والبوراك. و le plat درت بركوكس. بركوكس ما درتهش انا، درته ماما وجبت من عندها. Voilà mes beautés, j'espère انتم تاني تكونوا فوتوا مولود الشباب مع la famille تاعكم و vous avez profité. Nous on arrive à la fin de cette vidéo. J'espère que les préparatifs عجبوكم. إذا oui, n'hésitez pas de liker et commenter la vidéo et pourquoi pas de la partager en story Instagram. Le mien c'est Tips by Abir, il est juste là en haut à gauche. ولا ما راكيش abonné, n'hésite pas de s'abonner. Je vous aime. À bientôt.